Sidigol Umu Maledi Huspana. Ecche olode amar PM Shri Government Primary School Toijong Hul, officially Tuisong, Lunglei District, Mizoram, India. Iyot ekkan hub purona school age, 1968-ot iyen establish oye, bana oye. Ei iskulonot lega sigede jaganot ecche olode second terminal examination-or result di or. Senattei se result diber event-anot, program-anot ecche ami hi ham guribong, siyan akkoi mui bekkuno sidu pogodang guri dongor. Bego polim guribonge olode gojinottun botta magibong, senore hoide prayer ba devotion guribong. Se poredi mui hangodik hoda hom. Aro se poredi amar subject teacher-une tarar respective je iye subject lon tara, se subject wise tarar gurogunor performance hindokke sini akkoi hobak. Se poredi result dibong. Te result dibar poredi ami jibe nahi parents-or moddhe ai, begottun best parents, aro mane regular, aro sibe dedicated, interested, motivated, mane ekkore mane lega dap ta pubotte ba ta jibotte sanye guardian ba bap ma ikko select gocche ami, sibere sigon ekkan hagochoi ami sorman ba hojpana gojebong, ba ini guroni hagoj ekkan dibong, loge tare ekkan gift dibong ami, sigon sagon gift. Te siyen didai judi hono mane parents-ottun, guardian-ottun hoda hobar thele, tomar huji hoda ba dugo hoda, tomar mono hoda hoi pariba. Se poredi ami sobabot goda sej hoda hangodik hoi hai, te ecche amar session-o program-an singuri sej guri dibong. Salen ikkunu bekkun udo, ekka password-to at. To mobile-ano password-to ekka dei de. Hodok. 3735. Bekkune egen bicchej gurinei guri akko ami juju guri. Mo loge loge hoyo, Changma bhajade guribong, buccho? Juju, Gojen Buddho, tore, egen bicches, tui bek dugottun eran peye, tui bek sotgen peye, di barottei, tin barottei. Juju, Gojen Buddho, tore, egen bicches gurinei pujongor tore, tui bek dugottun eran peye, tui bek sotgen peye. Buddhore juju janangor, dhormo sikkeanore bicches gorongor, songho bhante somajjore bicches aro man sorman gorongor, di barottei, tin barottei. Buddhore juju janangor, dhormo sikkeanore bicches gorongor, songho bhante somajjore bicches aro man sorman gorongor. Ekku boi pariba. Salen. Bego poli mui bekkunore mui aro bej guri iyot je amar hoj peye sorman joggo bap ma eccho, guardian eccho, tomare mui bek lega sigeyegunor toppettun man, sorman, um um, sidigol baledi hojpana parjar gorong. Ecche ek loge ami thuge parilung. Tomar po jigunor bobissodor pholapol ecche bar obo. Te jara eccho, tomar sudu ektal huji mui parjar gorong. Jara no ejon, sigunor bojan taratte khoti oye, hittey anye somaj honodin no pai. Program ektal thai munissoror, begottun bej dol program olode je programanor darai amonor puji, ongso bongso, amonor jat, jador puji, legar balidir poidene sei jaganot hoda batta hogulo guribak, sei jaganot judi mili parilegoi, senot dokke lab program nei. Karon ecche doccho dhormiyo program oi pare, samajik program oi pare, nanakkan political program oi pare, sei programani loi amono pujigun do hono bale no obak.